Bhí mé ar muin na muice. Bhí Máire agus mé féin i ngrá. Ach mar a tharlaíonn i gcónaí, lá amháin, thit an tóin as mo shaol. Cad tá cearr a Mháire? Tada. Chonaic mé Rory agus bhí sé ag gol. Cad a tharla? Tada a dúirt mé. Nach é do bhreithlá inniu? Nach cuma. Mise tá stad orm ort inniu. Cad tá ort in aon chor? Dúirt Nóra Ní Mhurchú liom go bhfaca sí do dhreatháir, gráin mo bheatha, ag siúl amach le cailín eile. Nóra Ní Mhurchú, na srona fada, a tuigim anois. An cailín as Wesley a bhí i gceist. Go díreach é. Cailín as Coláiste Wesley. Nach bhfuil a fhios agat go bhfuil Rory splanctha i do dhiaidh? Cheap mé go raibh, go dtí tamall beag ó shin. Inseoidh mé an scéal iomlán duit. Rory, an féidir leat gar a dhéanamh domsa? Cinnte a chara, cad é? Bhuail mé le cáilín álainn ó Wesley. Ba mhaith liom dul léi go dtí an pictiúrlann i nDún Droma. Mo sheol thú! Bhí tú ar lorg cailín le fada. Ach tá fadhb agam. Cén fhadhb é sin? Tá cara aici, agus ní rachaidh sí amach gan cara de chara. An dtuigeann tú? Bhuel? Fan nóiméad amháin. An bhfuil tú as do mheabhair? Gheobhaidh Máire amach. Ní bheidh! Is cónaitheoir í! Uair amháin, Rory. An gcloiseann tú mé? Hí-há! My love. Cén dochar? Nach bhféadfá dul i m'ionad? Beidh mise san ospidéal, Caitlín tus. Ba bhreá liom dul do Mhéidín. Ní bheidh sí amach. Gheobhaidh. Ní bheidh. Gheobhaidh. Agus an seoidh tusa di? Tá sé cabhrú le cara. Gheobhaidh sí amach. Ná bac léi. Chabhraigh mé le cara, rinneas gar beag dó. Bhuail muid le cailíní as Wesley síos an ród. Bhí an bheirt acu go hálainn, cineálta agus lách. Ach cad a dhéarfadh Máire dá bhfaigheadh sí amach? Go hionad siopadóireachta a rinneamar ár slí, chun scannán breá a fheiceáil agus lón in KFC. Bhí an lá go taibhseach, bhí gach éinne lán den spraoi. Bhí áthas ar mo chara gur tharla mar a bhí. Ach bhí Nóra Ard Ní Mhurchú sna siopaí ann faraor. Chonaic sí a raibh ar siúl, na himeachtaí go léir. Is sinn ag dul sna phictiúrlann, bhí Nóra ann ar ndóigh. Chonaic sí mé ag siúl amach leis an chailín úd gan gó. Ina dhiaidh sin bhí spórt againn, ag comhrá lena chéile. In KFC lig muid ár scíth ar itheamar ár mbéile. Thaispeáin mé fótó de mo ghrá. Is thuig sí mar a bhí. Ach bhí Nóra ag an fhuinneog ag spiaireacht gan croí. Cad é an scéal? Bhuel. Do chonaic tú é i nDún Droma? Chonaic! Cad a bhí a dhéanamh acu? Ag pógadh. Ní déarfaidh mé focal. Tá mo leapaidh nasctha. Úna, Tuige go bhfuil gach duine ag caint fúm? Níl aon rud ann i ndáiríre. Tá Nóra ag dul timpeall agus straois ar a haghaidh. Níl aon rud ann i ndáiríre, ní faic é. An cara dom tusa Úna? Chara. Agus? Deir sí go bhfaca sí Rory agus Mícheál i nDún Droma in KFC. Dar léi. Bhuel? Dar léi, chonaic sí Rory le cailín as Wesley. €20 go dtí an Satharn, a Phóil. Cá bhfaighidh mise €20? Níl sé ach go dtí an Satharn. Bhuaigh tú duais don díospóireacht, fuair tú €50. Cheannaigh tú bronntanas do Mháire cheana. Cén fáth go bhfuil an t-airgead uait? Ní féidir liom a rá. Iarr ar Mhícheál nach bhfuil an t-airgead aige siúd. Tá sé go léir caite aige. Ar a chailín nua as Wesley. Is scéal casta é. Aon scéal a bhaineann leatsa, ní féidir gan é a bheith casta. Cén fáth go bhfuil an t-airgead uait? Mar tá orm. Lón a cheannach do Mháire. Níl sí ag caint liom. Bhuel, tá mé ag éisteacht. Seachtain ó shin tháinig Mícheál chugam. Ní féidir liom dul go dtí an díospóireacht i gColáiste Wesleyan. Níl an aiste don Bhéarla críochnaithe agam agus níor ceadaíodh. Ar chuala tú an scéal? An scéal faoi Rory? Níl ansin ach ráiméis. Bhí Nóra thíos sa halla spóirt agus bhí Rory agus Tomás ag caint. Ní dheachaigh Rory ach mar gharda do Mícheál. Bhí an pleidhce sin Rory ag achainí ar Thomás dul ina áit. Nach eol do mhadaí na sráide go bhfuil ar Thomás dul faoi scian? Ach cogar! Tá a fhios agat conas mar a cheannaíonn Rory bláthanna di an t-am ar fad. Tá David faighte ag Máire. An féidir leat an t-airgead a thabhairt dom anois? Níl sé agam anois, tá sé thuas sa sonas. Tá deifir orm, tar chugam maidin amárach. Go sábhála Dia mé. D'inis Úna dom cad a tharla. Bhí sí thíos sa halla spóirt agus chuala sí Rory agus Tom ag caint. Bhí Rory ag impí ar Thomás dul ina áit. Ach tá Tomás ag dul faoi scian. Sin a dúirt Tom, ní raibh sé ábalta dul ina áit. Ó Áine, rinne mé óinseach díom féin. Cad tá uait? Pól Ó Súilleabháin. Fan go bhfeicfidh mé. An bhfuil Pól ann? Pól Ó Súilleabháin. Sea, Pól Ó Súilleabháin. Tá Pól Ó Súilleabháin ar fionraí. Ó. An féidir leat €20 a thabhairt dom go dtí an Satharn? Cé mise? Banc na hEorpa! Tá brón orm. Dearbhair. Dara. Right, nóiméad amháin, fan ansin, fan ansin, ar ais ansin arís, ar ais ansin arís. Right, ok, right, anois, siúlaigí anois. Mise, tá stad ort inniu, cad tá ort in aon chor? Dúirt Nóra Ní Mhurchú liom go bhfaca sé do dheartháir. Ní bheidh sí amach. Gheobhaidh. Ní bheidh. Gheobhaidh. Ní bheidh. Stop it! Tháinig! Cé mise? Banc na hEorpa! Deir sí go bhfaca sí Rory agus Mícheál i nDún Droma. Stop filming.